Dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka lèga 17 tut 1 ciq kèní 6 ciq hø màmvzǿngà kelv́m. Yesuí ang koqcv́nrì svng nøt vtøtlv́m rà màbung dø nø wá mvlúnshì. Wedø ínìgø nøt vtøt rà dvbung lúngò gǿ mv̀ng nø mvhøt longe. Cv̀mrécè yarì taqkèní tiq gǿ svng nøt vtøt dvzv́l bǿò gǿ svng nø ang lúngjvk taq luklv́ngmè tiqchv̀ng dvchòng dv́ng tìnúng vdùng svng gul bǿò lùng nø wegǿ dvpvt té shvlae. Namaq nàyáshìnøng nvnvm mvchvngí nàlévtnøng nìnø ang svng èngv̀nò. Ang vwv́ngshì ra nìnø ang mvrà èchutnàò. Tiqni taq shvngit kvt nàlévtnøng nø shvngit kvt vwv́ngshì ra nø namaq svng ngà nøt vwv́ngshìnge wa ra nìnø ang svng èchutnànøng a lòe. Wekvt dvzv́rrìí vkàngpè svng nøngmaq svng kv́mnøt shèlut aqshà wa røtshìe. Vkàngpèí namaq kv́mnøt nø mvngāshí tiqchv̀ng dv́ngte cè wa èvlnøng nìnø bløngyøng shǿng yagùng svng namaqí yayv́ng kèní yø nvng èpúlshì nø nøngmuk dvrā taq èyòvm èvlnøng nìgø ang nø namaq kà tā longe a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq shvmv̄nnøng.